Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau hauv YouTube no. Ntawm no kuv yuav los qhia txog rau nej sawv daws paub hais tias cov sawv nyiaj sawv qha fab laj uas lawv niaj hnub phoj muag rau hauv Facebook na yom, nws tsis yog khoom thev, nws yog khoom pom xwb. Yog tsis yog khoom pom no lawv yeej tsis coj los muag pheej yig npaum li ntawd. Kuv yuav tau ib txoj sawv nyiaj uas lawv niaj hnub phoj muag rau hauv Facebook, lawv hais tias ib txoj 95 phav kib, nqi xa yog 5 phav kib ces yog ib xees kib. Ces lawv nyob rau sab tim Doos Kois yom, tus mej qhab ntawd nws nyob rau Doos Kois. Ces nws xa tuaj rau kuv ntawm npaum li xav chaw ua hauj lwm, ces kuv coj los coj, nws hais pab kas rau kuv hais tias yog nyiaj tiag tiag, nws hais pab kas yog tsis yog nws mam li thim nyiaj rov qab, txawm yuav coj mus dab tsi da dej ua dab tsi los yeej tsis dub yeej dawb li no tas ib sim neej, nws yog nyiaj tiag tiag. Nws yog ib tug mej qhab online, muag khoom los tau plaub tsib lub xyoos yeej tsis muaj leej twg hais tias yog sawv cuav los yog sawv ploos es yuav coj los coj es yuav dub li txoj es kuv coj ntawm no. Yog li ntawd kuv coj los coj tau muaj li ib npas thim ntau xwb, txoj sawv mas kuj tseem dawb kuj tseem zoo li siv tau thiab, tiam sis lub kib ces dub tag li no lawm na cov phooj ywg. Ces kuv tuaj sau ntawv rov qab mus hais rau tus mej qhab ntawd, nws hais tias puas yog yuav ntawm nws. Kuv tias yog yuav ntawm nws lawm. Nws hais tias yog li ntawd yog yuav ntawm nws ib xees nyiaj ntawd xwb nws yeej tsis ntshaw, nws mam li ua tuaj rau kuv kom kuv muab lej npas xis rau nws, nws ua tuaj rau kuv. Tiam sis kuv hais zoo zoo rau nws hais tias kuv tsis yuav nyiaj, tiam sis yog hais tias koj kam no koj pauv txoj sawv rau kuv puas tau? Nws tias yog li ntawd ces txoj sawv tseem zoo ces pauv lub kib xwb. Ces thaum ntej mas nws hais tias pauv kiag txoj sawv thiab lub kib, tiam sis ua muav los nws tsis teb kuv li ntawd li, ces nws hais tias nws pauv lub kib, tiam sis nws hais tias nws mam li xa tuaj kom kuv luaj lub kib seb kuv nyiam lub twg kuv luaj mus rau. Ces kuv xaiv lub twg mus los nws hais tias muab tshem los ntawm txoj xaim los tsis tau, kuv xaiv lub twg mus los nws hais tias lub ntawd tsis muaj. Cov mej qhab online no lawv yeej dag li dag xwb. Nej tsis txhob ntseeg kiag na, cov mej qhab online no lawv lam dag xwb. Thaum lawv tau nej nyiaj los lawv qhov khoom nws tsis muaj khun nab phaj, koj rov qab hais mus rau lawv, lawv yeej tsis lees paub kiag li. Khoom lwm yam dab tsi kuv tsis paub thiab, muaj qee yam kuv yuav kuv coj los siv kuj muaj khun nab phaj xws li ris tsho tej ntawd nws kuj zoo li thaum lawv tso thiab, tiam sis txoj sawv no, cov sawv lawv niaj hnub phoj muag hauv Facebook neeg nyiam ti ti cai tas zog, kuv saib mas lawv comment lawm ntau tshaj plaws phav phav leej xwb, tiam sis kuv tsis paub tias tsam lawv ho yuav ncaj txoj tiag os los yog txoj cuav, kuv ho mus ncaj txoj cuav los yog li cas. Tiam sis mas kuv coj los coj tau ib npas thim ntau xwb ces lub kib dub tag li no lawm. Nws yeej tsis kam tuaj pauv lub kib rau kuv li, nws dag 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 ces kuv sau ntawv nws tsis teb, nws pauv Facebook, nws pauv Facebook, pauv online tag nrho, pauv uas li no, pauv nws tej npawb xov tooj tag nrho, tej npawb WhatsApp tag nrho lawm, ces nws yeej tsis quav ntsej li lawm. Txhais tau tias lawv lam los muag ntxias dag ib vuag dua xwb. Yog li ntawd nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus uas tab tom lub siab qaug lais es lawv tso pom tshwm es tseem cia cia siab muaj muaj siab hais tias yuav yuav coj los coj ua si, lawv thaij hauv mas zoo li loj thiab, tiam sis thaum koj yuav tau txoj sawv ntawd nws me me quav nais tag zog na, txoj sawv me me soob soob tag zog, lub kib los me me quav nais tag zog li thiab. Coj los coj ib vas thiv ob vas thiv ntawd xwb ces lub kib yeej dub tag li no lawm. Yog li ntawd kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nej yog yuav dab tsi nyob rau hauv Facebook hauv online nim no, loj online no nws txhua txhua yam, qhov tseeb ces yog qhov tsawg xwb, qhov cuav yog qhov ntau xwb. Nej yuav ua dab tsi los nej ua zoo saib, nej thiaj tsis yuam kev li ib yam kuv no tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Cov sawv ntawm no nws yog sawv cuav xwb, lawv lam coj los dag muag xwb, lawv hais tias lawv qha pom kab tib 150,000, tiam sis cov sawv no kuv kheev yuav yam twg los nyob rau sab Xeev Khuam ib txoj 150,000 nws loj loj thiab nws muaj khun nab phaj. Nws coj ntev mus cas ntau xyoo los nws yeej tsis thim li. Cov ntawm no lawv lam dag tias lawv qha pom kab tib 150,000, lawv muaj promotion lawv coj los ua ib txoj 95 phav kib xwb. Ua rau cov neeg qaug lais heev vim tias lawv txawj txawj ua lub kib zoo zoo nkauj, tus twg tus nyiam nyiam, tus twg pom dheev ces comment zawm zaws rau hais tias lawv qha thwj thwj ces sib tw yuav xwb, tiam sis qhov tseeb nws tsis yog nyiaj tiag, nws yog nyiaj cuav nyiaj dag xwb. Nej yuav yuav yam twg los nej ua zoo saib ua zoo xyuas mam li yuav no ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus.